Юсуф пайгъамбар. Юсуфан ахварар. Якьуб хизанни галаз вичин бубади уьмуьрай Къенандин чилерал бине кутуна ацукьнавай. Адаз кьуд папалай 12 хва авай. Якьубаз ибурукай виридалай пара кӀанзавайди чӀехи хва Юсуф тир. Вучиз лагьайтӀа ам адаз кьуьзуькьиляй хьанвай. Гьавиляй бубади Юсуфаз гьар жуьредин рангарин перемни багъишнавай. Стхайриз, бубадиз Юсуф гзаф кӀанзавайди акурла, ам абуруз акьван такӀан хьана хьи, адахъ галаз са хъсан гафни ийиз жезмачир. Садра Юсуфаз ахвар акуна. Ада ам стхайриз ахъайна: Заз сенфиз са ахвар акуна. Чна вирида чуьлда къуьлуьн цуьлер кьазвай. Абурун арадай са цуьл хкаж хьана акъвазна, куь къуьлуьн цуьлер я лагьайтӀа, элкъуьрна ам юкьва туна зи цуьлуьниз икрамна. Им ван хьайи абуруз авайдалайни гзаф хъел атана. Вучиз лагьайтӀа им акӀ лагьай чӀал тир хьи, абуру Юсуфаз икрамда. Идалай кьулухъ Юсуфаз мад ахвар акуна: Заз ахварай ракъини, вацра ва 11 гъетре икрам ийиз акуна. И ахвар ада стхайриз ахъайдамаз, бубади адаз ахмурна: Я хва, им вуч ахвар я ихьтин? АкӀ ятӀа за, ви дидеди, стхайри ваз кьил агъузна икрамдани? Стхаяр Юсуфал гзаф пехил хьана, амма бубади адан ихтилат рикӀел хвена. Са юкъуз Юсуфан стхаяр хипер хуьз яргъариз фенвай. Якьуба Юсуфаз эверна лагьана: Чан хва, фена стхайрал кьил чӀугук, килига абуру вуч ийизватӀа, хиперин гьал гьикӀ ятӀа. Элкъвена хтайла заз ахъая. Зун гьазур я, — лагьана Юсуф рекье гьатна. Юсуф фена, амма адаз вичин стхаяр жагъанач. Рекье адал са кас гьалтна. Касди Юсуфаз стхаяр фейи пад къалурна. Яргъалай Юсуф акур стхайри ам рекьин кьетӀна. Ингье, ахварар аквадайди къвезва. Ша чна ам кьена фуруз гадрин, — лагьана абуру сада садаз. И гафар ван атайла, чӀехи стха Рувена лагьана: Ша чна ам рекьин тийин, атӀа къуйдиз гадрин. Авайвал лагьайтӀа, Рувеназ Юсуф бубадин патав хутахиз кӀанзавай. Юсуф атана агакьун кумаз, стхайри адан иер, багьа перем ялна хтӀунна. Абуру ам кьуна къуйдиз вегьена. Къуй ичӀиди тир. Ана яд авачир. Стхаяр чебни фена, фу нез ацукьна. Са герендилай абуруз исмаилийрин карван акуна. Абурун девейри Мисридиз маса гудай затӀар тухузвай. Ягъуда лагьана: Стха кьиникай чаз вуч хийир ава? Ша чна ам и тажирриз маса гун. ГьикӀ хьайитӀани ам чи стха я, хайи иви я. Стхаяр рази жезвач. 20 гимиш пулунихъ стхайри Юсуф тажирриз маса гузва. Рувеназ и кардикай хабар авачир. Ам атана къуйдиз килигна, анжах Юсуф ана амачир. Рувеназ хажалат хьана ва ада вичин пекер гудна гьарайна: Юсуф амач, Юсуф амач, гила бубадиз вуч жаваб гуда? Гьавиляй абуру кьуна са кьун тукӀуна ва Юсуфан перем ивидай кьацӀурна хьи, Юсуф вагьши гьайванри тӀуьнвайдал буба чӀалахъ хьун патал. Абур перемни кьуна бубадин патав фена. Килига кьван, ибур Юсуфан пекер ятӀа, чаз ибур чуьлдай жагъана, — лагьана абуру. Перем акур Якьуба вичел алай пекер гудиз ишена. Адан рухваярни рушар атана Якьубаз рикӀ-дуркӀун гузвай, амма Якьубаз секин жез кӀанзавачир. Карвандин сагьибри и вахтунда Юсуф Мисридиз тухвана Патифараз маса гана. Ам фиръавндин чӀехи къуллугъдал алай кас тир.